En un rincón mágico de la casa vivía un gatito muy especial, llamado Rain, con sus patitas blancas como la nieve y sus ojitos brillantes como estrellas. Rain pasaba sus días soñando con grandes aventuras. Una tarde soleada, mientras observaba por la ventana, Rain imaginó que el jardín se transformaba en un bosque encantado. Las mariposas se convirtieron en hadas danzantes y las hojas caídas en barquitos navegando por ríos invisibles. Rain, nuestro valiente explorador, saltó al mundo de su imaginación. Allí conoció a Luna, una ardilla parlante que coleccionaba nubes de algodón, y a Pip, un pájaro carpintero que construía casitas en los árboles para todos los animales del bosque. Juntos, crearon el reino más maravilloso, donde cada día era una nueva aventura. Rain aprendió que la magia más especial está en su corazón y en la capacidad de hacer amigos. ¿Te gustaría seguir las aventuras de Rain? Suscríbete para más historias mágicas de nuestro gatito soñador.